Уӕлӕрвтӕ, уӕлӕрвтӕ, цы сусӕг кӕнут? Не рвылбоны царды адӕймаджы тыххӕй арӕх фехъусӕн вӕййы ныхас уӕлӕрвты тӕхы, зӕгъгӕ. Хорзы кой у ӕви нӕ, уый алыхуызон бӕрӕггӕнӕнтӕй аразгӕ у. Фӕлӕ нӕ абоны уазӕг ӕцӕгӕйдӕр бирӕ азты фӕлгӕсыд зӕхмӕ. Уӕлӕрвты тыгъдадӕй кастис ӕмӕ хъахъхъӕдта адӕмы сабыр цард. Уыимӕ бирӕ бӕстӕты. Уӕлӕрвты исты сусӕгдзинӕдтӕ федта, йӕ зӕрдӕйы арфы исты бамбӕхста, уый нӕма зонын. Фӕлӕ зӕрдиагӕй йемӕ аныхас кӕндзынӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй ницы басусӕг кӕндзӕн, ууыл. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсын Уӕрӕсейы, Белоруссийы, Карпатты, Йемены республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ кӕй зонынц, ахӕм адӕймагимӕ, Бедойты Русланимӕ. Ӕрцыди мӕ уазӕг. Руслан, мидӕмӕ рахиз. Алы боны гас нӕм цу. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Сдуар ӕхгӕнон. Куыд бахӕццӕ дӕ? Цау фӕнды. Цинӕйдзагӕй, мидбылты худыс. Дӕ зӕрдӕйы ахаст хорз у уӕдӕ, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Йе рбоныхъӕд та дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы? Ӕмӕ мӕнӕ иу зарӕгы куыд у? Боныхъӕд Цыфӕнды боныхъӕд дӕр. Зӕрдӕ куыд амоны, дӕ уды куыд у, афтӕ уымӕн дӕр боныхъӕд и. Афтӕ у. Йемӕ мын ӕхсызгон у, кӕд мидбылты худыс, уӕд худӕндзаст дӕ, хурзӕрдӕ дын и абон. Тынг хорз, ӕхсызгон мын у. Йе ркӕд хуры кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хурӕй хъусгӕ ӕппӕты фыццаг адӕймаг ахъуыды кӕны сӕрдыл, йӕ сабийы бонтыл. Ды дӕр афтӕ дӕ? Уӕдӕ? Ӕмӕ дӕ уӕдӕ дӕ сабибонтӕй афӕрсон ӕз дӕр. Райгуырдтӕ Сунжӕй. Дӕ фыд ӕмӕ дӕ мад хъуыстгонд адӕм уыдысты, кадджын адӕм, хъӕуы сын стыр аргъ кодтой. Арӕх сӕ рымысыс? Ӕркӕд сабибонтыл дзурӕм, уӕд. Нӕ рымысгӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ уыдоны куы нӕ хъуыды кӕнай, уӕд дӕхи дӕр рӕстӕгмӕ рохуаты ныууадздзысты дӕ кӕстӕртӕ. Ома фӕстӕмӕ здӕхы алцыдӕр, нӕ? Ну, уӕдӕ афтӕ у, цард афтӕ у. Куыд хъомыл кӕныс дӕ сывӕллӕтты, дӕ кӕстӕрты, афтӕ ома дӕ хистӕртӕн кад кӕ, дӕ хистӕрты ном агур, уӕд дарддӕр дӕр цард афтӕ уыдзӕнис. Ер кӕд дӕ сабибонтыл дзурын райдыдтон, уӕд афтӕ фехъуыстон, раст у ӕви нӕ, уый мын ныртӕккӕ дӕхӕдӕг зӕгъдзынӕ, фӕлӕ сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд дӕм-иу арвмӕ тынг арӕх кастӕ, уӕлдайдӕр та дзы тӕхӕг куы фӕзындис, уӕд. Афтӕ уыди? Уыди афтӕ. Ер мӕхи хъуыды кӕнын ӕртазмыл куы цыди Одермӕ. Одермӕ? О, уӕд Карейы хӕст райдыдта. Мӕ уой бахъуыды кодтон, цӕмӕй хъуыды кӕнын, уый дӕр зӕгъын. Мӕ фыд ныхас кодта иу хӕстон лӕгимӕ. Йӕхӕдӕг дӕр хӕсты архайдта, ӕмӕ уый дӕр ахӕм лӕг. Мӕ бадтысты, мӕ ныхас кӕнынц, мӕ Корейы хӕсты, мӕ, дам, мах тӕхджытӕ уым архайынц, хорз сӕхи ӕвдисынц. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ фӕкастис, ма мӕнӕ кӕмдӕр хӕстӕг сты. Мӕ уынгмӕ рацыдтӕн мӕ кӕсын арвмӕ. Нӕ федтон, фӕлӕ уый фӕстӕ агуырдтон сӕ, кӕд фӕзындзысты. Ӕмӕ рӕстӕгмӕ кӕсын, чингуытӕ кӕсын тынг уарзтон. Мӕ бакастӕн ахӕм чиныг Советон Цӕдис хъайтар Курзенков, Сергей Курзенков «Под нами земля и море», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хъайтар тӕхӕг фӕци Ейскы ӕфсӕддон денджызон авиацион училище Сталины ном хаста. Мӕ уордыгӕй рацыди сталинские соколы. Стӕй сӕ уӕд иннӕ тӕхджытыл дӕр райдыдтой афтӕ нымайын, фӕлӕ йӕ райдайӕн афтӕ уыди. Емӕ загътон, уой мӕ, мӕ хъуыддаг у, ӕз хъуамӕ уордӕм тырнон. Смондаг дӕ, нӕ? О, ӕмӕ никӕмӕн ӕй дзырдтон, фӕлӕ мӕхи цӕттӕ кодтон. Мӕ рӕстӕджы нӕ фӕлтӕр чи у сывӕллӕттӕй, уыдон спорт тынг уарзтой. Ӕмӕ алы ранмӕ дӕр сӕхи мӕхи равдисон, зӕгъгӕ, ӕмӕ цыдысты ахуырмӕ дӕр рӕвдз уыдысты, мӕ кӕрӕдзи дӕр тынг уарзтам, кӕрӕдзимӕ тынг лымӕнтӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ мӕ рӕстӕг куы ӕрбахӕццӕ, уӕд. Мӕхи ныфсӕй военкоматмӕ, зӕгъын, мӕ училищемӕ барвитут. Мӕ къамис цӕуын хъуыди, ӕмӕ нӕ къласӕй фондзӕй бацӕстӕм къамисмӕ. Иннӕты дӕр фӕндыди, о, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр смондаг сты. Уыцы йӕ дзырдтон. Фӕлӕ къамисмӕ йеддӕмӕ ничи ацыди. Цӕмӕн тынг бӕрзонд кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй? Нӕ, уым тӕхӕг уыд, уым медицинон къамис тынг. Ӕнӕниздзинад нӕ бӕрӕг кодтой фылдӕр. Мӕ гыццыл исты уӕд дарддӕр дӕ нӕ ауадздзысты. Мой районы къамис уыди, стӕй та республикӕйы къамис. Уым дӕр уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, 150. Уыдонӕй 11-ӕй ахызтыстӕм дарддӕр мӕ училищемӕ ацыдыстӕм. Мӕ ӕз иунӕгӕй бахаудтӕн. Уый тынг хорз у. Ну, уым та ахӕм конкурс уыди, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу институтмӕ дӕр нӕ уыди. 28 адӕймаджы иу бынатмӕ. Ӕмӕ уыды рӕстӕджы бирӕты фӕндыди тӕхӕг суӕвын. О. Училищемӕ куы бахаудтӕ, Руслан, ӕмӕ уӕлӕрвтӕм тӕхын куы райдыдтай, уӕд дӕ фыццаг атахт ӕмӕ цӕуылты хъуыды кодтай? Фыццаг атахт инструкторимӕ. Ӕмӕ уый размӕ цӕттӕ нӕ кодтой теорийӕ. Уый тыххӕй ма афтӕ нӕу, мӕнӕ велосипедыл куыд абадтӕ ӕмӕ виппайты фӕцӕуыс, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ вӕййы. Уым та афӕдзӕй фылдӕр нӕ ахуыр кодтой теори, алы рдӕм дӕр рӕвдз куыд ӕм, афтӕ. Стӕй инструкторимӕ мӕ афтӕ мӕм фӕкасти, мӕ цыма мӕнӕ зӕхмӕ нал раздӕхдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уӕларвмӕ стахтӕ, и пассажирский хӕдтӕхӕг уый иу у, фӕлӕ ахӕм ӕфсӕддон хӕдтӕхӕг та ӕндӕр у. Уый тыххӕй мӕ уым салоны бадыс, пассажирские. Ам та бадыс мӕ дӕ кабинӕ ахӕм къуындӕггонд, ӕмӕ алы рамӕ дӕр хӕссыс мӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ архайай. Ӕмӕ рӕстӕг рацыди мӕ уӕд мӕхи мын ома, дам, цӕттӕ дӕ, зӕгъгӕ, мӕ, дам, абон тӕхыс. Емӕ уӕд мӕн ахӕм уыди боевой листки, зӕгъгӕ. Мӕ ме мбӕлттӕ рауагътой боевой листок, сныв мӕ кодтой, уыцы самолетыл бӕхбадт куыд кӕнын, афтӕмӕй цухъаты, нымӕтхуды ӕмӕ ныффыстой: «Сегодня Казбек шапку ломает, Бедоев сам вылетает», зӕгъгӕ. Ӕхсызгон дын уыди? Ахӕм. Вот. Ӕмӕ куы стахтӕн, мӕ куы бамбӕрстон, фӕсте ничи, дыууӕ бынаты учебный самолеты, уӕд иу гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ дын мӕ цӕрӕнбонты никуы зардтӕн, фӕлӕ ход ныззардтӕн. Афтӕ, мӕнӕ афтӕ мӕм фӕкасти, хӕдтӕхӕджы базыртӕ мӕ базыртӕ сты. Афтӕ мӕм фӕкасти. Мӕ цы азарыдтӕ, уый хъуыды кӕныс? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕ дзы ныхас уыди, нӕ дзы мотив уыди, фӕлӕ цыдӕртӕ фырцинӕй. Тӕхӕг уӕлейӕ уӕлӕрвтӕй зӕхмӕ куы афӕлгӕсы, уӕд цӕуыл та хъуыды кӕны? Хъуыды кӕны, уыцы зӕххӕй зынаргъдӕр ницы и. Уыцы зӕххӕй хъармдӕр ницы и. Уыцы зӕхх у, мӕнӕ дӕ мадмӕ цы зӕрдӕ дарыс, уыцы зӕхмӕ дӕр ахӕм зӕрдӕ дарын хъӕуы. Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, ома кӕд зӕхмӕ кӕсгӕйӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ гуырынц, уӕд дӕ фыдыуӕзӕг куы фенай, уӕд та цымӕ цы вӕййы? Искуы хъуыды кодтай? Кӕмӕдӕрты-иу ахӕм амонд ӕрхауди, ӕмӕ-иу федта йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ райгуырӕн горӕт, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ-иу бынтон барухс и, ӕмӕ афтӕ йӕм касти, цыма зӕххы иу дӕр нӕй, уӕлӕмӕ чи нӕ скасти мӕ базыдта. Ой, не мзӕххон, нӕ хъӕуккаг. Ер кӕд адӕмы фылдӕр хай зӕххыл цӕуынц, уӕд та ды тахтӕ уӕлӕрвты. Дӕ цард афтӕ рауад, дӕ хъысмӕт афтӕ. Дӕ цардвӕндаг дӕ акодта бирӕ бӕстӕты, уыдтӕ фӕсарӕнты дӕр, ӕххӕст кодтай интернационалон хӕс дӕр. Зын у? Ӕнцон нӕу. Уый тыххӕй мӕ Египетмӕ 72-ӕм азы, 1972-ӕм азы ныффыстон рапорт, зӕгъын, арвитут мӕ, зӕгъгӕ. Зыдтон ӕй, уым хӕст цӕуы. Ӕмӕ арвыстой мӕ, мӕ уый сусӕг хъуыддаг уыди, ӕмӕ мӕ фыдмӕ, мӕ мадмӕ ныффыстон, Мысырмӕ мӕ арвыстой. Кӕдӕм? Мысырмӕ. Египет иронау Мысыр. Фӕлӕ уырдӕм куы ныххӕццӕ дӕн, уӕд мӕм диссаг фӕкасти. Диссаг, зӕгъгӕ, сӕхи взагыл дӕр Египет Мысыр. Афтӕ. Мӕ дзы бирӕ ныхӕстӕ мах взаг сты, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй махмӕ ӕрбацыдысты, цыдӕртӕ та махӕй уыдонмӕ. Мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ ӕмбарын байдыдтон. Мӕ уым ӕнцон нӕ уыд, уый тыххӕй мӕ Африкӕ у тынг тӕвд. Фӕлӕ куы федтон, уым схемӕтӕ уыди, кӕм ӕвдыстой, куыд хӕцыдысты, нӕ размӕ чи уыди, уыдон. Мӕ дзы куы ауыдтон ирон мыггӕгтӕ, уӕд мӕхи мӕнӕ хъӕддыхдӕр фӕкастӕн мӕхимӕ. Ӕгуызарты Виктор, Джиоты Вадим мӕ Хъӕстуаты Хадзымуссӕ. Ӕртӕ лӕппуйы, ирон хъайтар лӕппутӕ, уыдон уым уыдысты. Ӕмӕ ма уый зӕгъдзынӕн, кӕимӕ хӕцыдыстӕм дзуттӕгтимӕ, уыдон уырыссаг ӕвзаг хорз зыдтой. Ӕмӕ тӕхӕг та уӕларвӕй зӕхмӕ дзуры, уырдыгӕй йӕм дӕттынц цыдӕр командӕтӕ. Мӕ уыдон иууылдӕр зыдтой, ӕмбӕрстой. Уӕд Виктор чи у? Виктор тынг зондджын лӕппу уыди. Уый загъта, иронау дам дзурӕм. Иронау дам дзурӕм. Ӕмӕ уӕд... Ӕмӕ уын радтой ахӕм бар? Ӕмӕ чи кӕй фарста? Уый тыххӕй мӕ архайын хъуыди, хӕцын хъуыди. Ӕмӕ афтӕ, фӕлӕ ӕмбисондӕн цы уый тыххӕй мӕ абон хъазгӕ ныхасӕн цыдӕр едӕн фӕдзурӕм, уый ирон, дыгурон, къуыдайраг, уыдон ӕртӕ дӕр афтӕ уыдысты. Виктор уыди дыгурон, Мостездахӕй, Вадик уыди Гурфтӕйӕ, къуыдайраг, ӕмӕ Хъӕстуаты Хадзымуссӕ та Заманхъулӕй. Кӕрӕдзи тынг дзӕбӕх ӕмбӕрстой, уырдыгӕй ссыдысты Сырх Стъалыйы ордентимӕ. Ер зын у, зӕгъгӕ дӕ цӕмӕ бафарстон. Хӕст хӕст у. Ӕмӕ хӕстон ӕмӕ ӕфсӕддон адӕймаг куы уай, уӕд бар-ӕнӕбары знагимӕ тох кӕнын хъӕуы. Тох кӕм ис, уым та лӕгмӕрдтӕ дӕр ӕрцӕуы. Ӕмӕ дӕ уымӕн бафарстон, зын у хӕцӕнгарз къухмӕ сисын, ӕмӕ йӕ зоныс, дӕ нӕмыг искӕуыл суайдзӕн ӕмӕ йӕ цард кӕй байсдзӕн, уый ӕмбарын. Афтӕ зӕгъӕм, тӕхӕгӕн ӕндӕр уавӕртӕ и. Уый йӕ нӕ уыны адӕймаджы амардта ӕви кӕй амардта, уый хӕдтӕхӕг ныццавта мӕ ӕртылдта кӕйдӕр загъдау, ӕмӕ уый йӕ куыст у, уый йӕ куыст у. Йе зӕххыл чи хӕцы, уыдон та ӕндӕр. Уый тыххӕй мӕ уымӕй лӕгӕй-лӕгмӕ дӕр уыныс, кӕимӕ тох кӕныс, ӕмӕ ды куы нӕ фӕразӕй уай, уӕд уый фӕразӕй уыдзӕни. Ӕмӕ стӕй йӕ куы мбарай, цӕуыл хӕцыс, цӕй тыххӕй, уӕд ӕндӕрхуызон уыдзӕни. Стӕй ма ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ Египеты, стӕй афтӕ ӕрхауди мӕм Йемены дӕр хӕсты бахаудтӕн. Ӕмӕ уым ӕндӕр уавӕртӕ уыди. Уым бынтон ӕндӕр. Ам нӕхӕдӕг уыдыстӕм, уым та бинонтимӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы райдыдта хӕст. Ӕмӕ мӕнӕ цыма баст уыдыстӕм нӕ къӕхтӕ мӕ нӕ къухтӕ, афтӕ касти. Уый тыххӕй мӕ хӕцӕнгарз дӕ къухмӕ ма райс, уый тыххӕй уыдон хӕцыдысты кӕрӕдзиимӕ. Граждайнаг хӕст дзы райдыдта. Емӕ цалынмӕ бинонты нарвыстам, уӕдмӕ афтӕ йед уыд, ахӕм уавӕрты уыдыстӕм. Ӕмӕ арвыстам, зӕгъгӕ, уыди йӕ иу городочы хицау уыдтӕн, ӕмӕ дзы 400 мӕ ввахс сылгоймӕгтӕ мӕ сывӕллӕттӕ. Мӕнӕн радтой рӕстӕг, ӕхсгӕ кӕд нӕ кӕндзысты, уый. Ӕмӕ автобусыл сӕвӕрдтам урс тырысатӕ, цыдӕр простынят йедтӕй афтӕмӕй денджызы былмӕ сӕ раластам. Ӕмӕ дарддӕр куыд ныдздзырдтой, мӕнӕ загътой, ам сӕ уадзут, зӕгъгӕ, посольствойы дӕр дзы уыдысты кусджытӕ, мӕ, дам, фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ, дам, цы рӕстӕг нын радтой, кӕронмӕ цӕуы. Ӕмӕ стӕй дзырдтой нын, нӕ бинонтӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕд доны, дам, нӕ бацӕуын кодтой мӕнӕ хъуыры онг. Сывӕллӕтты систой, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй ма бахауой автоматы ӕхстмӕ. Ӕмӕ дарддӕр лодкӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыдонӕй дарддӕр наутӕм. Ӕмӕ йӕ амонд уыди уымӕн советтон науыл чи бахауди, уый тыххӕй мӕ йын ахъарм ӕй кодтой, хӕринаг дӕр радтой, барӕвдыдтой йӕ. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ фӕсарӕн науты чи бахауди, уыдоны та сӕ дзаумӕттӕй раппӕрстой сӕ чемодантеттӕ мӕ сӕ уым палубӕйы сбадын кодтой мӕ сын ӕппындӕр цӕстӕй не ркастысты. Мӕ Джибутимӕ сӕ баластой мӕ уырдыгӕй хӕдтӕхӕгтыл Мӕскуымӕ. Емӕ уый куы фехъуыстам, уӕд мах дӕр уӕгъд уыдыстӕм. Ӕмӕ хӕцӕнгарз нӕ къухмӕ райстам, фӕлӕ Хуыцауы фӕрцӕй нӕ нӕ бахъуыди искӕй марын. Уый тыххӕй мӕ зыдтой, уым сты Советон уынаффӕгӕнджытӕ ӕмӕ специалисттӕ. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы гӕрӕхтеттӕ цыди, уый зӕгъӕм раст. Стӕй мӕнӕн мӕ рӕстӕг фӕци 3 азы хъуамӕ уыдаин. Ӕмӕ йӕ афтӕ рауади, мӕ стыр хицауадӕй бирӕтӕ фӕмард сты, чи фӕмарди, чи тӕрхонӕй йын ахӕм йед рахастой. Мӕ, дам, нӕ тынг хъӕуы, мӕ, дам, ма йӕ ныууадзут иу афӕдзмӕ. Уый дӕуӕй загътой? О. Мӕ дзы афӕдзы рдӕгмӕ уыдтӕн, йе мартъийы хъуамӕ рацыдаин 66-ӕм азы. Ӕмӕ сентябры онг уыдтӕн, уый дӕр цӕй тыххӕй? Ну, ӕвӕццӕгӕн ӕй зыдтой, бирӕ зонын. Куыд зӕгъынц, оперативный плантӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, цуан мыл кодтой, нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕртӕ хатты цыдӕр ахӕм йедты бахаудтӕн. Бирӕ зонын, зӕгъгӕ, академи дӕр каст куы фӕдӕ, нӕ? Ну, академи дӕр, фӕлӕ уыдонӕн сӕ хъуыддӕгтӕ пълӕнттӕ скодтон. Уый дӕр фӕбӕлвырддӕр кӕнын мӕ фӕндыди. Ома дӕм фӕлтӕрддзинад куыннӕ уыди, стӕй бирӕ зонын, зӕгъгӕ, уый тыххӕй дӕр дын Белоруссийы куы уыдтӕ, уый тыххӕй иу цины сӕрты куы радтой дӕлбулкъоны цин. О. Уый дӕр дӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинӕдтӕ. Уый та уыди мӕнӕ хъыгагӕн знон уый фехъуыстон диссаджы тележурналист Михаил Лещинский фӕзиани. Ахӕм хъыг мын уыди мӕ. Уыдтӕ йемӕ зонгӕ? Мӕ хойы тыххӕй дзурын. Уым стыр ученитӕ уыди Белоруссийы. Мах Прикарпатский ӕфсӕддон зылдӕй уырдӕм ӕрбатахтыстӕм Белоруссимӕ. Ӕмӕ цӕттӕ кодтам нӕхи ӕмӕ иу хатт, абоны онгӕй хъуыды кӕнын, 7 сентябры 65-ӕм азы. Ӕмӕ цыдӕр вертолет ба тахти ӕмӕ дзы рахызтысты дуне журналисттӕ. Мӕ дзы дыууӕ мӕнмӕ фӕкомкоммӕ сты, чидӕр сын загъта, мӕ фӕкомкоммӕ сты, иу дзы уыди мӕнӕ ой, Михаил Лещинский, нӕ та Герман Седовый дӕр, хъуыстгонд журналист. Емӕ загътой, ды, дам, нын хъуамӕ интервью радтай. Мӕ зӕгъын, ӕз цӕмӕ мӕнӕ ис дзы чи. Нӕ, махӕн загътой, уӕтӕ дӕ хицауад ӕрмӕст уымӕй райсут. Емӕ куы дзырдтон, уӕд загътон, мах цӕттӕ стӕм, нӕ полк. Мах полк тынг архайдта хӕсты заманы. Хӕсты фӕстӕ дӕр мӕнӕ ис ахӕм хӕрзиуӕг уыди вымпел министра обороны за мужество и воинскую доблесть. Мӕ зӕгъын, нӕм ахӕм ис, мӕ ма дыккаг дӕр нӕ хъӕуы ахӕм ныхасӕй. Ӕмӕ цӕгдӕр нӕ цыдӕриддӕр нын бабар кодтой, схӕс кодтам хорз, иттӕг хорз, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм. Ӕмӕ уыди подведение итогов Минскы. Мӕ уордӕм ӕртахтыстӕм, мах гыццыл байрӕджы кодтам. Ӕмӕ фӕсте бадт фестӕм, афтӕ амфитеатрӕй уыди уыцы зал, мӕ йер уӕле. Мӕ дын главком нын уыди маршал авиации Кутахов. Ӕмӕ ахӕм йед уыди, цин кодта, ома тӕхджытӕ сӕхи тынг равдыстой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дзы раппӕлдысты уымӕй дӕр. Ӕмӕ уыцы йедӕй дзуры, ӕмӕ дын стӕй афтӕ, йӕ уырыссагау зӕгъон, цӕмӕй йӕ ныхас куыд уыди. Мадам, один нахал потребовал вымпел министра обороны за мужество и воинскую доблесть. Ме бамбӕрстон мӕ кой кӕнынмӕ сыстадтӕн. Мӕм афтӕ скасти уӕлӕмӕ мӕ, ну, ӕцӕгӕн ӕм бынтон стыр разындтӕн мӕ афтӕ. Вот попробуй ему откажи. Афтӕмӕй уӕ къухы бафтыд. Мӕ рӕстӕг рацыди, мӕй дӕр дзы нӕма рацыди, афтӕмӕй нын вымпел дӕр радтой мӕ мӕн дӕр уӕлдӕр фӕкодтой мӕ цин. Ӕхсызгон у. Фӕлӕ кӕд уӕддӕр раздӕхӕм интернационалон хӕсмӕ, Египеты ӕмӕ Йемены куы хӕцыдтӕ уыцы рӕстӕгмӕ, ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, ӕфсӕддон ӕфсымӕрдзинад фидар у. Ӕмӕ дзы ирон лӕппутӕ дӕр уыди, фӕлӕ лымӕнӕй цардтӕ иннӕ лӕппутимӕ дӕр. Хӕст та хӕст у ӕмӕ адӕмы цард хӕссы. Уыдис-иу дын ахӕм цаутӕ ӕмӕ лымӕн ӕмӕ хӕстӕг кӕимӕ цардтӕ, уыдонӕй фӕцух дӕ? Ой, мӕ службӕйы райдайӕны Польшӕйы куы службӕ кодтон, уӕд райсомӕй фӕцӕуын дыккаг сменӕйы уыдтӕн. Фыццаг сменӕмӕ цыди ме рдхорд Сериков Володя, афтӕ хуынди. Ӕмӕ Салам радтам кӕрӕдзимӕ, мӕ цӕмӕндӕр йӕ къухмӕ ӕркастӕн, цӕмӕй не бамбӕрстон. Ӕмӕ афтӕ абон, дам, дӕттын экзамен, афтӕ схонӕм, цӕмӕй фыццаг класс летчик къӕпхӕн райса, уый тыххӕй. Ӕмӕ хойыл ацыди, ӕмӕ сахатмӕ ӕрдӕг рацыди, мӕ, дам, Сериков погиб. Мӕ зӕгъын, афтӕ фӕедтӕн. Ме агуырдтой, йӕ хӕдтӕхӕг ӕрхауди. Ӕмӕ кӕд зын дзурӕн у мӕ зын хъусӕн, уӕддӕр ӕй зӕгъын, хӕдтӕхӕг ныппырх вӕййы, фӕлӕ адӕймаджы дӕр ӕмбырд кӕнынц, цыма дзы ссарой, уый. Мӕ афтӕ рауади, мӕ ӕз дӕр уым уыдтӕн, мах дӕр мӕ йӕ къух ссардтон, уыцы къух. Салам мын куыд цӕмӕй лӕвӕрдта. Мӕ абоны онг дӕр ахӕм зын мын у, мӕнӕ цыма ногӕй та фембӕлдтӕн ӕмӕ та ногӕй ӕрцыди уыцы хъуыддаг. Афтӕ. Арӕх ӕй рымысыс, нӕ? Арӕх ӕй мысын. Зын у. Ер иннӕ зындзинад та, ӕвӕццӕгӕн, дӕ бинонтӕ дӕ фарсмӕ куы уой ӕмӕ демӕ дунейы алы бӕстӕтыл куы зилой, уый вӕййы. Иуӕй сыл дӕ зӕрдӕ рисы, цӕмӕй ӕдас уой, ӕдыхст уой. Иннӕмӕй та сӕ куы арвитай, уӕддӕр ӕнӕмӕт мӕт кӕндзынӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд хуыздӕр у, уӕ фарсмӕ куыд уой ӕви ӕндӕр ран? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бинонтӕ сты бинонтӕ. Мӕ хъуамӕ алы уавӕрты, алы хъуыддаджы дӕр иумӕ уой. Уӕд кӕрӕдзийӕн сты ныфс, кӕрӕдзийӕн сты хъару, кӕрӕдзийӕн сты зонд. Уӕд кӕддӕриддӕр уӕлахиз уыдзысты. Ир бирӕ бӕстӕтыл демӕ чи рзылди, уый де мкъай искуы хъаст кодта? Йе ртӕхӕджы цард афтӕ у. Бинойнаг цалынмӕ тӕхгӕ кӕнынц, уӕдмӕ мӕ тӕхгӕ фӕкӕнынц 12 сахаты хсӕвмӕ дӕр. Дарддӕр дӕр уӕдмӕ не схуысдзӕни, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕни. Зония уым уыди тӕхджыты столовыйы тынг хорз хӕринӕгтӕ, уӕддӕр ын скӕны хӕринаг, ме ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый у ӕндӕр цард. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ зын бамбарӕн у бирӕтӕн, фӕлӕ Уыдон сты диссаджы сылгоймӕгтӕ. Диссаджы. Зынаргъ. Уый ды нӕлгоймаг ӕмӕ тӕхӕджы цӕстӕнгасӕй зӕгъыс, фӕлӕ уый та сылгоймаг у. Уымӕн йӕ миниуӕг йӕ цардӕмбалмӕ банхъӕлмӕ кӕсын, суазӕг ӕй кӕнын, бахӕрын кӕнын, схъарм ӕй кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр иу ранӕй иннӕмӕ цӕуын зын у. Уый та къонайы хъарм хъахъхъӕны. Ӕмӕ искуы бахъуыр-хъуыр кодта, ома ӕрбынӕттон уӕм, ацӕуӕм нӕхимӕ, фаг у. Цард афтӕ у, тӕхӕджы цард. Ӕмӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, бахъуыр-хъуыр кодта, кӕннод загъта, аивӕм нӕ. Уыдон афӕдз дыууӕ ӕндӕр нӕ цӕрынц бинонтӕй. Ома фӕлварӕны хуызӕн, нӕ? Уый фӕлварӕны хуызӕн. Уырдыгӕй чи ахизы уыцы дыууӕ-ӕртӕ азӕй, уыдон дарддӕр цӕуынц иумӕ. Цотӕй та дын цытӕ, Руслан? Дыууӕ чызгмӕ лӕппу. Ис, лӕппуйы кой скодтам. Дӕ фӕдыл нӕ ацыд? Ӕфсӕддоны фӕндаг нӕ равзӕрста? Бӕргӕ фӕндыди. Мад уыдтӕн Ивано-Франковскы, мӕнӕ хурныгуылӕн Украинӕйы. Ӕмӕ йӕ фӕндыди уыцы мӕ училищемӕ. Мӕ къамис рацыди, декабры къамис рацыди, медицинон къамис. Ӕмӕ загътой, ацы лӕппу хорз цӕттӕ у ӕмӕ дам ӕй арвитӕм. Ӕмӕ училищӕйы та исынц дарӕст хъуамӕ уа метр ӕмӕ 85 сантиметры. Уый цыфӕнды тӕхӕгмӕ дӕр у ахӕм домӕн? Ну, афтӕ у, мӕнӕ. Уымӕн хицӕн кодтой тӕхджытӕн? Куы цыдтӕн училищемӕ, уыдтӕн метрмӕ 62 сантиметры. Стӕй ма сырӕзтӕн 25 азмӕ нӕ разы адӕймаг. Ӕмӕ уый та уыцы къамис куы цыди, уӕд уыди метр ӕмӕ 64 сантиметры. То есть бӕззыди. Фӕлӕ уырдӕм куы ныххӕццӕ и, уӕд уыди метр ӕмӕ 92. Афтӕ сырӕзт? О, ме нӕ райстой. Мӕ дарддӕр дӕр рӕзын райдта мӕ 2 метрмӕ схӕццӕ и. Йӕ фыдӕй фӕци, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыды фыдӕй. Уый, дам, уыди Хуымӕллӕджы, хуымӕллӕггаг стӕм мах. Уый хӕсты фӕстӕ барвыстой мӕ фыды Сунжӕмӕ хъӕдгӕсӕй. Фӕлӕ хуымӕллӕггаг стӕм мӕ мӕ фыды фыд Хазбечыр, уый уыди ахӕм домбай лӕг, 2 метры, дам, уыди, фӕлӕ, дам, зондӕй дӕр тыхджын, тыхджын уыди. Мӕ уымӕ цыдысты адӕм, кӕй хъуыди уынаффӕ, кӕй хъуыди ӕххуыс кӕнын, мӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕййафы. Ома куырыхон хистӕр уыди уый дӕр, нӕ? Куырыхон уыди, ӕмӕ ахӕм хистӕртӕ сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ арф хъуыдытӕ уыдон дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уый сӕ, ӕвӕццӕгӕн, амыдта йӕ фыдӕн, йӕ фыртӕн, уый та дӕуӕн. Йе рды ӕппӕты сӕйрагдӕр ныстуан цы бахъуыды кодтай дӕ фыдӕй ӕмӕ дӕ фыды фыдӕй? Ну, мӕ фыд иунӕг сывӕллон нӕ уыди Хазбечырӕн. Уыдысты авд фырты мӕ ӕртӕ чызгы. Иу дзы хистӕр Хадзымурат, уый фыццаг дунеон хӕсты архайдта, ардыгӕй цӕфтӕй ссыди ӕмӕ амарди. Дыккаг хӕсты та архайдтой фондз ӕфсымӕрӕй. Мӕ дзы ӕртӕ нал раздӕхтысты. Мӕ фыд ма ссыди, мӕ мӕ фыд хӕцыди Плиты Иссӕйы фсады кавалерийы. Ӕмӕ мӕнӕ кӕсай, Плиты Иссӕ цы фӕндӕгтыл цыди, уыцы фӕндӕгтыл мӕ фыд дӕр цыди. Дыууӕ Сырх Стъалыйы орден ӕм уыди, дыууӕ намысы дыккаг мӕ ӕртыккаг къӕпхӕны ордентӕ йӕм уыди. Мӕ раджы рабӕрӕг и ӕртыккаг къӕпхӕны орден та ма йын иу хатт радтой. Афтӕмӕй йӕ фыццагмӕ барвыстой йӕ гӕххӕтты. Мӕ йын афтӕ радтой мӕ афтӕмӕй куыддӕр баззади, кӕйдӕр загъдау, ӕххӕст кавалер у, фӕлӕ кӕронмӕ уыцы хъуыддаг не сбӕрӕг и. Стӕй архайдта парады, Уӕлахизы парады. Ӕмӕ академи куы ахуыр кодтон, мах уым архайдтам мах дӕр ӕртӕ хатты. Ӕмӕ мӕ рӕстмӕ гӕсгӕ уыдтӕн разӕй. Алцыдӕр. Ӕмӕ куы лӕууыдтӕн-иу уыцы Сырх фӕзы, уӕд мӕм афтӕ касти, цыма мӕм мӕ фыд кӕсы кӕцӕйдӕр. Ӕмӕ куыд ацӕуон ӕз? Мӕхи куыд равдисон? Мӕ фыд ам цыди ацы уӕзыл. Ӕмӕ афтӕмӕй рахастон мӕхицӕн мӕ мӕ кӕстӕртӕн дӕр уой амонын. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, цыфӕнды уавӕрты дӕр хъуыды кӕн, мӕ дӕ фыдӕлты, дӕ бӕстӕйы, дӕ адӕмы кадмӕ намыс макуы фесаф. Уый у сӕрмагонд, мӕ хой куы хъуыды кӕна адӕймаг, уӕд йӕ алы къахдзӕф дӕр, йӕ алы хъуыддаг дӕр уымӕ гӕсгӕ арӕзт. Ды дӕр хӕстон адӕймаг, хӕстоны фырт. Дӕумӕ гӕсгӕ патриот чи у? Патриот мӕнӕ куыд загътон, фыццаджыдӕр цӕмӕ ныхас зӕгъа, къахдзӕф акӕна, исты хъуыддаг скӕна, уый куы хъуыды кӕны кадмӕ намысыл йӕ адӕмы, цы адӕмӕй рацыди, цы бинонтӕй рацыди, уый у патриот. Ныр та уӕдӕ кӕй Тыххӕй мӕ афтӕ зӕгъын, ӕз уарзын мӕ бӕстӕ, ӕз уарзын мӕ райгуырӕн хъӕу. Уый патриот, чи йӕ уарзы, уый дзургӕ нӕ кӕны, уый архайы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Йе уӕдӕ ныры дуджы та патриотты кӕй хонынц? Фылдӕр арӕхдӕр ахӕм ном кӕуыл сбады? Уыдон бирӕ сты. Бирӕ сты, стӕй афтӕ зӕгъын, цы гӕнӕн ис, бирӕтӕ схъӕзныгтӕ сты тынг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нал кӕнынц, иннӕ адӕм куыд цӕрынц, хуымӕтӕджы адӕм. Фӕлӕ уыдоны хсӕн дӕр чи архайы, чи ххуыс кӕны, уыдон бирӕ сты, уыдон дӕр патриоттӕм мӕ бон у бахӕссын. Фӕлӕ фылдӕр сты, мӕнӕ чи хъуыды кӕны сомбоныл, нӕ кӕстӕртӕ цы бӕстӕйы цардысты, цы паддзахады цардысты, мӕ сын цы ратдзыстӕм. Мулкӕй нӕ зӕгъын, сӕрызондӕй фыццаджыдӕр. Сӕрызондӕй. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы куы уа уыцы уарзондзинад. Дӕ бӕстӕмӕ, дӕ адӕммӕ, уый стыр хъуыддаг у. Бирӕ нӕм ис ахӕм адӕм, дӕумӕ гӕсгӕ? Фылдӕр стӕм ахӕм адӕм. Уый мын ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг фӕсивӕдыл бирӕ фаутӕ ӕвӕрынц. Ома нӕ бӕззынц, ницӕмӕ арӕхсынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй хорз фӕсивӕд фылдӕр сты. Чи зоны, зынгӕ нӕ кӕнынц иннӕты хсӕн, фӕлӕ сты ӕмӕ алы къабӕзты сӕхи хорз ӕвдисынц наукӕйы, спорты, ӕфсӕддон царды. Ӕфсӕддон царды та уӕлдай ирд ӕвдисӕнтӕ сты патриотон клубтӕ, лагертӕ «Балц» ӕмӕ «Хохаг». Ер дӕумӕ гӕсгӕ, ахӕм лагертӕ фаг сты, дыууӕ йеддӕмӕ не сты? Фаг сты ӕви фылдӕр хъуамӕ уой, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕной ныфсджынӕй, хӕцӕнгарзимӕ архайынӕй, ӕрдӕбон раздӕр куыд загътай, цавӕр хъуамӕ уа нӕлгоймаг, ӕмӕ цӕмӕй хъомыл кӕнӕм цыфӕнды зын сахат цӕттӕ чи уыдзӕн, ахӕм нӕлгоймӕгты? Ӕз 15 азы дӕргъы алы аз дӕр цӕуын уыцы Комартмӕ, уыцы лагертӕ кӕм сты, балцмӕ горӕты. Уырдӕм мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы уыцы сывӕллӕттӕм куы бакӕсын. Стӕй ахӕм фыдаггонд чи сты, ахӕмты ӕрӕмбырд кӕнынц. Ӕмӕ стӕй уым куы фӕвӕййынц ахуыр, уӕд сӕм бакӕсын ӕндӕрхуызон сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъуамӕ уой ахӕм лагертӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ уым хъуамӕ уой. Уый тыххӕй мӕ ӕрмӕст пайда уынын уым, ӕрмӕст пайда алы хъуыддаджы дӕр. Йе чызгы сахар кӕнынц уӕлибӕхтӕ цӕттӕ, бӕгӕны фыцын, теттӕ. Уый хъуыддаг уый тыххӕй мӕ цардмӕ цӕттӕ кӕнынц йӕ дарддӕры цардмӕ. Йе лӕппутӕ та куы сӕм бакӕсай, фыццаг бон ӕрбацӕуынц мӕ кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕнынц, стӕй кӕронбӕттӕн цытӕ ӕвдисынц, мӕ сӕм кӕсыс, адон ӕфсадӕй сты ӕви кӕцӕй сты. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд ивгъуыд рӕстӕджы-иу иу 30 азы размӕ ӕфсадмӕ ирон лӕппутӕ куы цыдысты, уӕд ӕппӕты фыццаг хъулон мах кодтой. Ома, кӕд Цӕгат Ирыстонӕй уыд хорз цӕттӕгонд у. Ӕмӕ йе рмӕнӕ ахӕм лагерты фӕрцы, ӕвӕццӕгӕн та ногӕй ирыстойнаг сидтонты кад бӕрзонддӕр кӕндзӕн ӕмӕ та разӕнгардӕй исдзысты ӕфсадмӕ нӕ лӕппуты. Йе ртӕ мӕ дӕ бинонты тыххӕй бафӕрсын фӕнды ногӕй. Дыууӕ чызджы мӕ дын лӕппу сты, зӕгъгӕ, загътай, ӕмӕ дын цавӕр куыстыл хӕст сты? Ну, хистӕр чызг цӕры Ейскы, уым музейы кусы старший научный сотрудник, зӕгъгӕ. Ну, уымӕн цоты цот нӕй, афтӕ рауади. Рӕстӕг нырма разы и. Иннӕ чызг ам налоговый куыста, ныр фондз сывӕллоны и, ӕмӕ Амондджын бинонтӕ. Лӕппутӕй хистӕр чи у, уый мӕнӕ йе ӕртыккаг курс фӕци Мӕскуыйы авиационный институты. Уый дӕр та дӕ фӕдыл ацыд. Ну, ӕхсызгон дын у. Цыппӕрӕм курсмӕ бацыди, скъола сызгъӕрин медалимӕ фӕци, ӕмӕ уым дӕр тынг хорз ахуыр кӕны. Фыртӕн та лӕппумӕ чызг ис, ӕмӕ уыдонӕй дӕр мӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Ахуырмӕ рӕвдз сты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр мӕ фырты фырт чи у, уый мӕнӕ ӕнӕмӕлон полчы уым ӕртыккаг хатт архайдта ӕмӕ йӕ фыды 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 къам хаста, уым сӕрыстыр уыди. Фӕйнӕрдӕм касти, ома, дам, мӕ уынут ӕви нӕ уынут. Йе ркӕсыс, дӕуӕн дӕхи фырт тӕхӕгыл ахуыр кӕнынмӕ хъавыд. Хъавыди, да. Ныр дӕ чызджы фырт ӕртыккаг фӕлтӕр нӕ, уый дӕр тӕхӕг суӕвын фӕнды. Сӕрыстыр дӕ уымӕй? Ӕхсызгон дын куы нӕу. Ӕз ӕй куы рахастон рынчындонӕй, роддомӕй, уыцы лӕппуйы, уӕд мӕ хъӕбыс радтой мӕмӕ, ды дам ӕй рахӕсс, зӕгъгӕ, ме рахӕссын. Ӕмӕ уынгмӕ куы рахӕсдзыстӕм, уӕд дын йӕ иу цӕст байгом кодта ӕмӕ уӕларвмӕ кӕсы. Ма зӕгъын, кӕс-ма, мӕ фӕндагыл цӕудзӕни, зӕгъын. Базыдта йӕ уайтагъддӕр. Кӕд дӕм исты дӕсныдзинад хӕццӕ кӕны, Руслан? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у, уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ царды хабӕрттӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй арӕх раст разыныс. Йер кӕд дӕ ныхӕстӕ цӕуаг сты, уӕд дӕ зӕрдӕ Ирыстонӕн цы зӕгъы? Фыццаджыдӕр сабырдзинад куыд уа, бӕстӕ сабыр куыд уа, дыккаджы кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм, кӕрӕдзи куыд уарзӕм, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Ӕрдиссаг уый у, ӕмӕ дыууӕ ироны куы фембӕлынц фӕсарӕн дӕр, уӕд кӕрӕдзийыл ахӕм ӕнувыд вӕййынц, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Мӕнӕ ахӕм цы хъыг дары? Дӕ сыхагӕй райдай, хӕстӕг дӕм чи цӕры, уымӕй, ӕмӕ дарддӕр дӕр. Ӕмӕ уӕд нӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс нӕм фӕстӕмӕ раздӕхдзысты. Ӕмӕ махӕн нӕ бон уыдзӕни зӕгъын, ӕцӕг фырттӕ стӕм нӕ фыдӕлтӕн. Ер дӕхицӕн та? Мӕхицӕн та уый зӕгъынмӕ ма фылдӕр мын куыд бантыса фӕсивӕдимӕ архайын, уыдонӕн цы зонын, уыцы зонд сӕм куыд хӕссон, уый тыххӕй мӕ уой рохуаты хъуамӕ мацы уа нӕ историйӕ. Ӕмӕ ӕз цы зонын, уый кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ зоной. Уый тыххӕй мӕ уыдонӕн дӕр уыдзӕни кӕстӕртӕ. Мӕ уыцы зонд дарддӕр хӕссӕд. Адӕймагмӕ цыфӕнды кары куы уа, уӕддӕр ивынц, фӕлӕ йӕм вӕййынц бӕллицтӕ. Йе де стырдӕр бӕллиц цы у, цы дӕ фенын фӕндид? Цӕмӕн ӕвдисӕн уӕвын? Ме стырдӕр бӕллиц у, уой та зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дунейы сабырдзинад уа ӕмӕ мах цӕрӕм ӕмӕ ма тыхсӕм, райсом цы уыдзӕни, сомбон цы уыдзӕни. Уый фыццаджыдӕр. Уый тыххӕй мӕ сабырдзинад куы уа, уӕд адӕймаг ӕндӕр хъуыддӕгтыл хъуыды кӕны. Хъуыддӕгтыл хъуыды кӕны. Иннӕмӕй та ӕргомӕй йӕ зӕгъын мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы абоны царды уавӕртӕ. Ӕмӕ кӕд не стыр хицауады зондмӕ бацӕуид ӕмӕ йӕ феной, ӕрмӕст мӕнӕ уым дон нӕ бауагътой, уым та газ нӕ бауагътой мӕ уый Мӕскуымӕ адзырдтой мӕ скодтой, уый сӕрмагонд нӕу. Сӕрмагонд у, хуымӕтӕджы адӕймаг куыд цӕры, уый тыххӕй мӕ алы паддзахадӕн дӕр йӕ цард уымӕй баргӕ у, йӕ зӕрӕдтӕ ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ цы царды кӕнынц, уый. Мӕ хой нӕ хистӕртӕ, нӕ зӕрӕдтӕ ӕнӕмӕтӕй куы цӕрой, нӕ сывӕллӕттӕ ӕрмӕст куы агурой цы спортӕй, цы ӕндӕр хъуыддаджыл фӕндагыл цӕуон ӕмӕ кӕмӕн цы ӕххуыс кӕнон, уӕд уыцы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Руслан, дӕ къаимӕ та куыд базонгӕ дӕ? Уый ам нӕхимӕ уӕдӕ кӕм? Уымӕ куыд уыди? Тӕхджытӕ чызджытимӕ куыд зонгӕ кӕнынц? Афтӕ загъта, знам гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд дам-иу уӕларвмӕ кастӕн, хӕдтӕхӕг дам куы фӕцӕйтахти, уӕд мӕ дам ӕнгуылдзӕй амыдтон. Ердӕм дзургӕ дӕр хорз нӕма кодтон, мӕ дам, уыцы Ӕмӕ дам мын-иу мӕ мад афтӕ загъта: уым лӕг бады, лӕг. Йемӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕмӕй рауади. Уӕ амӕндтӕ иу уыдысты, нӕ? Уый дӕ уӕлӕрвтӕ агуырдта. Ӕвӕццӕгӕн. Ер дӕхицӕн бинойнаг ссарын куы сфӕнд кодтай, уӕд цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ агуырдтай, цӕмӕ кастӕ? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фыццаджыдӕр йӕ уынд, нӕ? Стӕй дарддӕр ӕй базондзынӕ, йӕ зонды хӕст. Фӕлӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийы куы мбарой дыууӕ адӕймаджы, нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау куы кӕной ӕмӕ стӕй цот ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа. Ӕнӕ цотӕй чи цӕры, уымӕ, дам, фӕстӕдӕр мӕнӕ хуыздӕр цард куы райдайын, цард афтӕ нӕу, уым ахӕм йедтӕ нӕй миниуӕгтӕ. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр уой уыди, ӕмӕ хӕдзарӕй куы хизай, уӕд дӕ нӕ фӕнды дӕ къайӕ. Ӕмӕ стӕй хӕдзармӕ куы бахизай, уӕд дӕ зӕрдӕ барухси мӕнӕ иумӕ та стӕм. Ӕвӕццӕгӕн уарзондзинад. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Фӕлӕ ӕппӕты разӕй уӕддӕр загътай, сылгоймагӕн сӕйрагдӕр у йӕ бакаст. Ома, уыцы ныхас нӕлгоймӕгтӕ цӕстытӕй уарзынц, уый раст у? Ӕндӕрхуызон дӕр фехъуыстон. Ӕхсӕнӕй, дам, уарзынц. Дӕ зӕрдӕ дын балхӕдта уымӕй? Ома, дам, хорз хӕринаг куы скӕна, уӕд. Ну, никуы ахъуыды кодтон ӕргомӕй йӕ зӕгъын, ома афтӕ кӕсын хъӕуы, афтӕ ӕвзарын хъӕуы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕ амоны. Зӕрдӕ йӕхӕдӕг бацамыдта. О, зӕрдӕ йӕхӕдӕг бацамыдта. Руслан, дӕ сабибонты кой кӕнын куы райдыдтам, уӕд ныв кӕнын дӕр уарзтай, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Ӕмӕ-иу ахорӕнтӕ дӕ къухмӕ куы райстай, уӕд арӕхдӕр цавӕр нывӕфтыдтӕ кодтай? Уарзтон нӕ хӕхтӕ ныв кӕнын. Афтӕ мӕм афтӕ уарзтон нӕ хӕхтӕ, цыма зыдтон, бирӕ сӕ нӕ фендзынӕн. 11-мӕ 20 азы службӕ кодтон. Цыдтӕн иу отпускы дӕр, фӕлӕ иуӕй хатт уыди мӕ нӕ уыди фадат. Ӕмӕ уарзтон нӕ, стӕй Фӕндзӕм кълас ахуыр кодтон мӕ автопортрет дӕр скодтон мӕхи хуызӕн кӕйдӕр загъдау. Ныр дӕр дӕхимӕ сты уыцы Нӕй, хъыгагӕн, уыдон иууылдӕр цыдӕриддӕр ныв кодтон, уыдон фесӕфтысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, йе хорз ахуыргӕнӕг мын уыди Джиоты Герсан Борисович. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Цы йӕ бон уыди, уый бацамыдта, нӕ? Фӕлӕ дарддӕр йӕ кӕйдӕр загъдау, мӕнӕ куыд райдтон, фӕндыди мӕ тӕхӕг срайын. Мӕ дарддӕр нал архайдтон нывгӕнӕджы хъуыддӕгтыл, уыйбӕрц мӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Руслан, дӕ фыд уыди хъӕдгӕс. Хӕстӕй куы сыздӕхти, уӕд куыста хъӕдгӕсӕй. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй удӕнцой иста, ӕрдзимӕ кӕй вӕййы ӕдзухдӕр, уымӕй. Йе рды та удӕнцой цӕмӕй исыс? Ӕрдзимӕ кӕй уыди, уый уымӕй ӕрмӕст уымӕй нӕ иста, фӕлӕ адӕмӕн ӕххуыс кодта. Йӕ хъӕдгӕс уый хъуамӕ хъахъхъӕна хъӕд нӕ, йӕ ном йӕ уӕлӕйы. Фӕлӕ бирӕ адӕм, мӕгуыр адӕм, ӕмӕ-иу хъӕдмӕ ссыдысты, ӕмӕ сын-иу бацамыдта, уӕртӕ уым хус къалиутӕ тет ӕрӕмбырдтӕ алас сӕ, стӕй зӕххы бынӕттӕ сын-иу радта, байтау дзы исты, стӕй ӕнгузтӕ-иу сагътой, уым ныссагътой. Ӕмӕ афтӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кодта ӕмӕ адӕм уый тыххӕй уарзтой. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уымӕй рухс кодта, адӕмӕн кӕй ӕххуыс кӕны ӕмӕ ӕрдзы хсӕн кӕй и, уыйыл. Мӕн ӕз дӕр ӕрдз уарзын. Уарзын нӕ хӕхтӕ, уарзын нӕ хъӕдтӕ. Хъыгагӕй нӕм стыр дон нӕй, ома денджыз, теттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ куы ахъуыды кӕнын, Сау денджыз кӕддӕр Скифское море хуынди, зӕгъгӕ, уӕд Зӕрдӕхъарм вӕййы. Мӕнӕ фарон Керчы уыдыстӕм, уым байгом кодтам. Мамсыраты Хаджи Умарӕн цырт. Ӕмӕ йе рмын бӕнгӕнийы къус мӕм радтой ӕмӕ, дам, скув, зӕгъгӕ, мӕ куывтон мӕ загътон, ӕгайтыма нӕ фыдӕлты рагон зӕхмӕ ӕрхӕццӕ дӕ. Руслан, стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕ бавгъау кодтай. Уӕлдай бузныг та дын, де нкъарӕнтӕ ӕмӕ дӕ мысинӕгтӕ кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Иуӕй зын вӕййынц, иннӕмӕй та ӕхсызгон. Фӕлӕ дын мах дӕр ӕрцӕттӕ кодтам лӕвар. Нӕ уазджытӕн лӕвар кӕнӕм дӕгъӕлтӕ. Дӕгъӕлтӕ та уымӕн равзӕрстам, ӕмӕ сты фыццаджыдӕр зӕрдӕйы дуӕрттӕ гомгӕнӕн. Иннӕмӕй та, миййаг дӕ исты зӕгъын куы нӕма фӕнда, йӕ рӕстӕг нӕма у, зӕгъгӕ, уӕд ӕй дӕ бон у сыхгӕнын, ӕмӕ рӕстӕгмӕ уымӕн цадӕй уыдзӕн. Иннӕмӕй та дзы мах бауагътам нӕ уарзондзинад, уазджыты тынг уарзӕм. Нӕ уарзондзинад дзы бауагътам ӕмӕ кӕмӕн лӕвар кӕнӕм, уыдонӕн сӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц рог, ӕнцон ӕмӕ лӕгъз. Стӕй ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Ницы басусӕг кодтай ӕмӕ дын бузныг. Бузныг, бузныг. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыди республикӕйы се ппӕт дӕр кӕй зонынц, ахӕм адӕймаг Бедойты Руслан.